6 poin penting cara masteran burung cucak hijau agar cepat kicau. 1. Saat memaster cucak hijau, pastikan lingkungan di sekitar cucak hijau tenang dan nyaman. Artinya, sebisa mungkin tidak ada gangguan dari luar yang dapat mengganggu pendengaran cucak hijau saat mendengar suara master. Misalnya suara bising knalpot kendaraan, musik, suara teriakan orang, dan juga tidak ada gangguan dari tikus, kucing, anjing, dan lain sebagainya. 2. Untuk jarak antara cucak hijau yang akan dimaster dengan suara masterannya, idealnya adalah 3-5 meter, dengan catatan volumenya tidak terlalu keras, namun jelas terdengar. 3. Sesuaikan suara master dengan karakter suara cucak hijau. Misalnya suara master burung kacer, murai batu, cendet, atau anis merah. 4. Burung cucak hijau lebih mudah menerima dan menghafal suara masteran pada saat berganti bulu atau mabung nyulam. Ciri-cirinya adalah beberapa bulu sayap atau ekor yang rontok. 5. Agar lebih maksimal, maka pemasteran sebaiknya dilakukan secara rutin dan di waktu yang sama. Misalnya Anda memaster cucak hijau pada jam 1-4 sore, maka untuk hari-hari berikutnya, sebaiknya Anda memaster cucak hijau pada jam yang sama pula. Tujuannya agar cucak hijau akan terbiasa dan siap dalam mendengar suara master. 6. Lakukan langkah-langkah di atas, sampai cucak hijau Anda rajin bunyi dan gacor. Apakah kicauannya bervariasi atau tidak? Semoga bermanfaat.